Átir dát, ehón átir dát dóille moijjé, seille moijjé, sen hoóde átir dát dóijje. Eri no diyo. Foran zetokkón asé, etokkón baijjé. Tóile ela, foila to añára muhtaram, mere muhtaram buzurgo Moloi Idris sáfor dóñr fúinni. Abar maincé tora lidar basa, mazi, hed mazi, madrasar muhtaram, thiañ olaré basa de no, otóba beci mata dibar basa de no, otóba gal salon ki maincóre basa de no. Yián fúni. Oke. Fúna foribo, beci zor, beci zor. Koumor hálot dekíle atikká atikká añára hoçé, yián báfa di zaibo. Hon ofis? Sher Muhammod ekká RCPR ofis asé de, RCPR ofis? RCPR. RCPR ofis Sher Muhammod. Nambor 10000. Lage tara nambor ontu loi loi ono. Ontu loi loi amattú contact gora no fore. Sher Muhammod. Ji. Kilam bái, Sher Muhammod e? Ji, ji. Onor loi kini gori sakkat hotá bol to, añí nam Hafez Abdur Rahman. Onor to jodi hono giya tákile añára namaz to hor. Onor loi sakkat kini gori hotá bol de. Onor to hono objection asé na hono? Ki hotá, ekটু fúnat hoi faribon de? Accá, Hafez Hafizur Rahman sáb, onor foto to 10000 tolot. One zodi na bole tuñí ekkán Facebook ot post goijjíla, yián na haçi félo. Fore giyé de bari. Dhaka kiyá fore? Dhakiyar mane en hot, ya tuáñra ella buzáite saiba. Dhakiyore buzáite buzáite saile mara ki mari felaibó na, ella buzáite saiba, oke. Ji. Abar manúic añárar koum eddúr nise lami giyé de, ekkiní ser ekkán post. Yíanolla bóli eto dhoillattún kol mari héngora foribo, manúic uggúa uggúa fua. Muhammadullah uggúa sádharon uggúa innocent fua. Tuáñra sairó dhakottú eto dhoilla, aró hodún asé voice message añáttu. Bout zone hoibó de abar añí añárar maramarir gurúfor dolor hélaf hoóir, en hoibó bóli no fúnai diba. Mane, uggúa sádharon innocent fuaré tuáñra górot giyó, zaiyóre mobail loiyó, post yían nize baze haçi félaiyó, fúrai giyói. Amattú entú kol mari ikká dhákaiba, entú kol mari ikká dhákaiba, entú kol mari, manúic endi kemfo yían zará dol goré hítara be tura mora no dhoraile no dhorai de. Am pablik, añárar dhoilla pablik, añára itta mobail sibitam de hombolor bútore golai diyóre. Hombolor bútore hone honda hátte hát der falla enkor. Raitta gorom mazé añára háñçi de eçe kemfor mazé batti no mari góror bútore. Mogor zobanat aiccé na. Mogor duniyait aiccé. Mog mollukot tákir fán. Ar zonor zobinor mazé sára loite aiccé de héçe foijjonto Mogor andare así fán. Hotá hoibolla, attú eçe aá foribó, ainle hoiyó zene ze. Ji, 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 ji. Etolla onor iyan, onor direct hono hoi no fari. Ere keda, doro, onor keda, buz ducce, onor iyan ducce, gini ki, onor ducce, onor iyan ducce, ki suere murti tole, sorkari bhabe daitto sar duwa. Ji, ji. Ji. Iya, onor keda, onor iyan clear solla bole, onor keda, sakkat, onor keda. Ji, eçe añí ki búl óiye né ki sáñttu? No, añí, añí onor lói bói ki discuss goille, o je búl, kini añí hoi no fari, añárar ham mani, koumor ham ze, añárattu búl óiye, koumottu cútar diya foribo, koumottú biya clear gora foribo, biya gora foribo yián. Koumor ham, biya, ei babe kena onor loi. Aijja zodi se noyon dóri añí onor loi hotá loi boi kena fori, añárar beggúnor mission to mission ekkán zuwa. Ji. To, añára koumor uldha no, onora ki koumor uldha no, añára koumor uldha no, jinis yián mazé, hotá loi buzí no tara sorkari ki buza faro. Accá. Koumor, Mamadullah koumor leader niki? Ze uggwá sodor ainné elomdar fua, sóori gorí duwa bát hátto. Te social media mazé házar zone házar dhoilla lekér. Bangladecor ikká asé, oinno oinno decor ikká asé. Azad decor manúic. Hétarar théngor tolattún lóti matár sul foijjonto sorkaror hañsé zoma. Manúic inor. Te ítara no leké, ítara no goré. Razaré foijjonto ítara mockari goré social media mazé. India mazé só, Pakistan só, Bangladec só. Ehón Bangladecor mazé ziba youth ókkole movement goijjé ar baadolota no diri. Tó goródde beci asé. O dolor gunore e dole gorér, e dolor gunore o dole gorér. Ó, buli to buli to maramari óito buli to endilla maitto buli. Endilla dhaki dhaki investigation gora cúru goille to Bangladecor mazé zindigi bosór in goitte goitte zindigi zaigói. Arekkán sai. Tara hoibar loi boiyore, ere ere ki hobe, hotá hoibar ere hoibar. Phone nombor tombor diye, ji. Phone nombor loire, añí hoite hon hotá hoito fari, eto añí proposal loi, tara hotá loi, onor loi, diyor boiyore hotá hoito fari. Ji, yián hotá hoito ere, ei, hoi fele faribo to, añí ki goijjí no gorí, ki somosya óiye no, ar especially ere aiyore, ki gora foribo? Yián to buzi. Añára to no, añára bekkún uggwá, añára bekkún bái bái, añára to dorkar anguli bekkún unity gora foribo, ham koumor ham hono, onoro no, añáro no. Añárar bútore búl buzabuzi asé, nizor goi, de, de, tella zodi sono búl túl no mato oinno koum ókkole, oinno other manúic ókkole yiánore negative buze, yián Allah buli añára buza, daitto zehetu onor loi boiyore kessú hotábatta hobolla to hoi felse. Kessú ar daitto no. Onor zodi aileo fariba, no aileo fariba, osubida nai. Aiyó, onor zodi aito. Accá, kemfor mazé edún ezza hana madrasa asé. Hín mazé fonna no forai, Dil Muhammador fise fise kella duradde. RRTV ttún 11 minit ne 12 minit Dil Muhammador bou Bormattú accíl de, aigíl de, Dil Muhammade Bormat ki goijjíl de, hín beggín tuille de, maincór muntu ói zargói de, tuáñra nizam mari táki no fariba niki aró? Ekka quiet ói zagói, cupcap nizam ói zagói. Maincé beci document ókkol share gorér. Tulte mone no hoór. Video, uggwá maincór óile video banai banai táikkon niki? Ar tuáñra, añí beci program or mazé dekí de, in lal lal dari loi loi re onora, ji huzur, onora keén goródde re? Hé, keén goródde? Onora ki gorór, onora hoi faro né? Hoi faro fán lager. Gom gom gura gas hái giyé hana gura dhuc maredde endilla mone gorór. Endilla ódde, ód no fon niki? Añí video edit no goijjum mone no hoór ar. Video edit goríbolla ar ekdom mone no hoór. Só, dur goille só. Direct kemfor háiye, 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 gonda, gonda, gonda news. Dekír, forir, kol marir, kol marir, receive gorir, haçi dir, hotá funir, hotá dir, lekír, leká der, forir, ein solir. Toóu zodi kissú kissú youth ókkol against matot de tará. Toóu zar zindigire te balu salu gorí felaile gorí felaibo. Dui dhoiyore saf goille gorí. Huzur saf, tará onorare homot dibo. Hotá fora zargói, gúme beci disturb gorer. Onora ze keén goródde ze, muntu hári diyó de ze. Mosjidor mazé huzur tákite baade Bangalir zodi nomaz foradde dekíle añárar huzur ókkole hoóde fúnni diri. Bangal uggwá maincé zodi nomaz foradde dekíle, awam maincé zodi nomaz foradde dekíle, huzure bóle nomaz no fore Bangalor huzur. Tuáñra yá bala endilla uggwá Bangalore muntu di keén goródde? tottor huzur sáf ókkol. Mane elómdar manúic no dekór niki? Ar ói tuáñrare hoilé to beci ultha fultha ói zaibo goi, uggúa huzure kol diyóre hañder de. Buijjó né? Íba uggúa huzur. Tuáñra bañal uggúare imam banai di, tuáñra keén goródde hoiddé? Sual juwab no óibo buli dhaijjó niki? Naki tuáñra beci fori felaiyó, tuáñrattú sual juwab diya no foribo buli mone goródde? Fiyaralla ze hísab, moutomolla yó hísab. Bañalolla ze hísab, moutomolla yó hísab. Aró bolke beci. Naki en hoddé algolor mazé añáráre hísab kitab goríbo, kiyamotor din itará no dekíbo. Tóile añárattú ar corom no laibo en hoddé. Tóile baf hoddé, bordac gorí fari fari ei India. Añí to biccác no gorí re. Tuáñra bañal muntu diyóre, tuáñra fisóttu tiyaré nomás foródde, tuáñra híndi ki cíkka de. Za hók, beggúne video share gorí diyo.